Maritini, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie nei pō, tei hea roa ʻoe te vairaʻa i mua i teie nei mau tauiuiraʻa pāpāturaʻa a te hau nui, e hoʻi mai nei terā faʻanahoraʻa tahito, hōʻē tēpute, hōʻē toʻofā. ʻIa ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa, ʻia ora na tātou. I te fārereiraʻa i teie nei hehei parau mau, te tahi tumu terā o tōʻu tere i Farāni i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻapāpū maitaʻi mātou, tō tātou toʻofā e tae noa atu i tō tātou tēpute ia Maina i roto i teie nei tere, tō tātou hinaʻaro pāpū ʻia tāpeʻahia teie nau tēpute toʻotoru tō tātou, e teie nau toʻofā toʻopiti. Teie nei rā, i roto i teie faʻaotiraʻa a te faʻatereraʻa a Macron, ʻua hinaʻaro rātou e faʻaiti te rahiraʻa o te mau tiʻa i roto i teie nau ʻāpoʻoraʻa toʻopiti, i niʻa i te faito 30 i niʻa iho i te 100. Tōna auraʻa ra, i niʻa i te hōʻē rahiraʻa 10 rātou mero, e tātarahia ra e toru. E faʻatūʻatihia te reira i niʻa iho i te rahiraʻa o te huiraʻatira. E mai te peu e haere tātou i reira, terā ia tā ʻoe e faʻaroʻo ra, hōʻē noa tēpute e toe mai, hōʻē noa sénateur e toe mai. Te mea ʻo tā mātou i haʻapāpū ia rātou, i teie nei, e faʻahiʻo te tiʻaraʻa o Pōrīnetia, e te tiʻaraʻa o te mau tēpute i Farāni. Nō te mea, tō mātou fenua, mai te tahi ʻōtiʻa e tae roa atu i te tahi ʻōtiʻa, e 2000 kirometera. E te tahi, nā te ʻapatoʻa e tae atu i te ʻapatoʻa e rau, 2000 kirometera. I te haere. Te manaʻo o te faʻatere hau nui. ʻUa ʻite te faʻatere hau nui i teie fifi, e ʻua haʻapāpū mai ʻōna, e ʻimi ʻōna i te rāveʻa ʻia faʻatiʻahia terā ʻōpuaraʻa e au i tā mātou hinaʻaro. E ʻite paha, e nehenehe e pāruru terā e toru tēpute, mai te mea pāpū maitaʻi rā, e piti tēpute, e nehenehe te mea e tiʻaturi e tāpeʻa mai tātou i te reira, e piti toʻofā. Nō te mea, i te ʻoe i roto i te ʻōpereraʻa i Farāni i teie mahana, hōʻē tēpute, nō te rahiraʻa e 250 000 rahiraʻa huiraʻatira, tōna auraʻa ra ʻo tātou ia. Tātou ia. Peretiteni, te vāhi ʻāpī i roto i teie nei ʻōpuaraʻa ture, nō ʻoe ia peretiteni o te fenua, e tano ā tā ʻoe e tītau ā te tiʻaraʻa peretiteni nō te toru o te taime. E. E aha te manaʻo? ʻUa ʻite ʻoe, i roto i tōʻu manaʻo, vau, i ʻō nei i teie mahana, terā te ʻōtiʻa e piti matahiti. ʻEiaha e piti matahiti, e piti puʻe tau hororaʻa. Puʻe tau hororaʻa. Teie nei, i roto i teie ture ʻāpī o tā rātou e faʻaineine nei, tē hinaʻaro nei rātou e faʻaʻāʻano teie ture ʻo tei faʻatupuhia nō tātou. Nō te mea ʻo tātou nei i Pōrīnetia nei teie ture. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te Repupurita Farāni, nō te mau tāvana ʻoire, nō te mau tēpute, ʻoia hoʻi, ʻaita e nehenehe faʻahou e faʻaea noa i niʻa i te tiʻaraʻa e toru, e maha, e pae māʻitiraʻa. E tāʻotiʻahia i niʻa i te toru o te māʻitiraʻa. Mai te peu e te reira, tē fāriʻi ra vau. Mai te peu e piti anaʻe, tē fāriʻi atoʻa ra vau i te reira, e ʻita vau e onoono ra, e faʻaroaroa atu. Matahiti 2023, 71 matahiti tō ʻoe. Nehenehe ʻoe terā faito matahiti e horo ā? Manaʻo vau ē, ʻua tae atoʻa paha i te reira taime, te tau e vaiiho te tamariʻi ʻāpī, te feiā ʻāpī, i muri mai, nō te mea, mai tā ʻoe i ʻite i te ʻāpoʻoraʻa rahi, mea rahi rātou i teie mahana. Peretiteni, ʻua fānaʻo atoʻa tātou, Pōrīnetia, i roto i teie nei tō ʻoutou i te fenua Farāni, te parau nō teie nei 1 miria e 400 mirioni farāni, mai roto mai te hau nui, nō teie nei ʻāfata RSPF. I muri mai terā hōʻē matahiti, e aha te ʻohipa e tupu? E ʻo mātou, e te tumu tuatāpapa e teie parau e te faʻatere hau nui nō te pae o te ʻēʻa, e ʻo mātou e te hau farāni i roto i te tuatāpaparaʻa. ʻOia hoʻi, nō te faʻaroa faʻahouraʻa i teie parau faʻaau nō tā tātou RST. ʻAita rā tōʻu manaʻo e tāʻotiʻa ra i reira. ʻUa parau ai tō tātou faʻatere hau vahine, te tanoraʻa, i roto i teie parau faʻaau, e tuʻu mai te RST, parau mau hoʻi ia te reira nō te tautururaʻa i te hau fenua, i te iʻoa o te autahiraʻa nō te fenua Farāni. Hinaʻaro atoʻa rā vau ʻia faʻaōhia mai roto te parau nō te ʻēʻa. E teie hoʻi rā parau nō te rapaʻauraʻa i te mau māriri ʻaitaʻata i ō tātou nei, te parau nō te oncologie, ʻua ʻite ʻoe, te reira atoʻa e oti i teie hoʻi matahiti, e tē hinaʻaro nei au e tītau i te hau farāni, ʻia faʻaroahia atu ā. Te reira, nō te mea mai tā ʻoe i ʻite, tē haʻamatahia ra te rapaʻau, te hiʻopoʻa i te reira i te fenua ʻEnata, te rapaʻau hoʻi i Taravao, e mea tano ʻia faʻaʻāʻano-roa-hia atu. E haʻamata te tuatāpaparaʻa i te ʻāvaʻe tepa, nō te hōʻē parau faʻaauraʻa e toru. Faʻaroa atu ā. Peretiteni, hou tāua hiʻo mai i te pūʻohuraʻa nō teie nei veʻa hepetoma, e aha te huru te mau fārereiraʻa e tupu ia ʻoutou, e te faʻatere hau nui mātāmua, Édouard Philippe? ʻUa ʻite ʻoe, ʻua iti rahi atoʻa tōna, nō te mea mātou te haʻamataraʻa mai, hōʻē matahiti rātou i te pārahiraʻa i teie mahana, teie pupu ʻāpī tā Macron. Mātou te haʻamataraʻa mai i te rave i te ʻohipa, faʻaineine i teie mau ʻōpuaraʻa, Assises des Outre-mer, tuatāpapa hoʻi te parau nō teie parau. Tē ʻite ānei rā ʻoutou te tururaʻa i teie faʻatereraʻa hau? Mea ʻoaʻoa. Mea ʻoaʻoa roa, ʻua ʻoaʻoa roa rātou i te mea ē, ʻUa mana mai tātou i ʻō nei i te iʻoa o te hau, i te iʻoa o te tāpeʻaraʻa i te mau faʻarepurepuraʻa, la stabilité, e tā rātou atoʻa ia e hinaʻaro ra i te fenua Farāni. E tere mai ʻoia i te fenua nei? Hinaʻaro iti rahi tōna e haere mai nō te ʻāvaʻe fepuare i muri nei, nō te mea haʻaputuputuhia i ʻō nei te mau fenua ʻehua rāʻau nō te tāʻatiraʻa nō ʻEuropa. Peretiteni, faʻaea noa mai ʻoe i reira nō te hiʻo mai i te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa i tupu i teie nei hepetoma, veʻa hepetoma faʻaineinehia mai Carmen Doom rāua Rodney Kimshu. I tō mātou pae, tē vai ra te faʻaravaʻiraʻa ture mai te peu e fāriʻi mai tō te faʻatereraʻa e tō te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Tā mātou ia taua parauraʻa, ʻia tūʻati te mau tārena ʻohipa. Te hinaʻaro, i roto i tā mātou ʻaitauiraʻa manaʻo, te haʻamaitaʻiraʻa ia teie papa ture, ʻia pāpū te mau ʻōpuaraʻa, e ʻia ʻōhie atu ā te faʻaʻohiparaʻa. Te papa ture nō Pōrīnetia Farāni, te tumu parau rahi o teie tere i Paris, maha mahana te maoro, ʻua haʻamata mahana maha i maʻiri aʻe nei i te faʻatereraʻa hau nō te ara moana. Tē vai nei te parau nō te tauturu tīteti manureva, continuité territoriale, ʻia parauhia, te parau atoʻa nō te niuniu uira nā raro i te moana. 2 hora i te ʻāfa, e Annick Girardin, 1 hora i te ʻāfa, e Édouard Philippe, ʻua tuatāpapa atoʻahia te parau nō te mau tāmatamataraʻa ʻātomi. Mai te peu e 12, 12, e 24, e aha ia te auraʻa? E haʻapūaihia mai ra ia te pae o te paoti nō te taʻataʻahi i te nūnaʻa. ʻAita rā, ʻore e haʻamaitaʻi mai te reira, tātara te faufaʻa o te nūnaʻa. E oti e tuʻu mai e te mau taʻata, e tauturuhia rātou i te mau matahiti atoʻa. 70 miriara mai te matahiti 2007, te moni i pau ia rātou, e ʻaita rātou i te hepu i te taʻata, e ʻo rātou terā e haʻafaufaʻahia ra i teie mahana. Tīaʻi paʻi i te faʻanahoraʻa, tā te ʻāpoʻoraʻa rahi, tīaʻi mātou e pātoʻi ai, e. I ferurihia aʻena mai te faʻatereraʻa hau fenua e rave mai i teie huru tauuiraʻa, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia ra te reira e te ture, i terā tau, i muri iho te pātoʻiraʻa a te mau pupu pāruru rave ʻohipa. ʻIa faʻaruʻe e anihia te manaʻo fāriʻi o te ʻōpū fētiʻi. I te matahiti, hōʻē anaʻe i niʻa i te iva i fāriʻi, e pūpū te māpē. Tā te tahi ʻōpū fētiʻi parau mai ia mātou, ʻaita mātou hinaʻaro e haere ʻōna i niʻa e toetoe ra mai te tahi mau mero, aroha mātou i tōna tino tāʻatoʻa te haere i niʻa. Te reira te tahi tātararaʻa. Te tahi mau parau, ʻaita e ineine. ʻUa ʻite ʻoe ʻo vai te mau ʻata e ʻAita, ʻaita e faʻaʻite. Tē pāruru nei te ture te feiā pūpū māpē, faʻahepohia i faʻatura te tino o te taʻata tāpūhia, tae atu i tōna faʻahoʻiraʻa i rotopū i te ʻōpū fētiʻi, nō reira, ʻa parau anaʻe. Te ʻō faʻaroʻo terā parau ē, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea. I fārerei-roa-hia atu ai ʻo Sylvana Puhetino ia, tei peretiteni mai te rururaʻa i teie poʻipoʻi. Nāʻu hoʻi i parau e te peretiteni e faʻaea mai vau, e fō, ʻeiaha paʻi, ʻōpere paʻi tiʻaraʻa. Teie nei, ʻua māʻitihia ʻo Tefua Raurii, mea te roa, tē tauturu nei vau iāna. Comment ça va au Tapura ? Ben, le Tapura marche bien, ils sont en train de travailler. 40 reo tē māʻiti te mau tāpura ʻohipa tārenahia e te faʻatereraʻa hau fenua mai teie poʻipoʻi, e ʻite ānei teie nei mataʻi e riro mai ananahi e puʻa hiohio? Peretiteni, e ʻite ānei teie nei mataʻi e riro mai e puʻa hiohio? Tē haere atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o te tau o te puʻa hiohio. E hiʻo tātou i roto i te ʻāvaʻe toʻetoʻe. ʻAita, ʻua parau riʻi tei faʻahiti-noa-hia, ʻua ʻite ʻoe ʻua ʻaʻanohia tō ʻutuāfare. 28 mātou i mūtaʻa iho ra, 29 i teie mahana, 39 terā ia e faʻatītīʻaifarohia ra. Mea ʻaita hōʻē fifi. Nō te aha i taui ai te peretiteni o te pupu? Nāna i parau, faʻaroʻo ʻoe iāna. Nāna iho e parau, tātara mai ʻōna i tōna iʻoa, nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa, ʻaita paha e tano hōʻē peretiteni pupu poritita i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e riro atoʻa ei peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, nō te mea mai tā ʻoe i ʻite ra, nehenehe ʻo Sylvana teie e peretiteni nei, tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi e reva na ʻo Gaston Thomson. E ʻere te ʻumeʻumeraʻa, non, ʻua tupu te tuatāpaparaʻa, nō te mea, ʻua ʻite hoʻi ʻoe, e ʻere hōʻē anaʻe terā e hinaʻaro ra te tahi atu ra parahiraʻa, mea rahi terā e hinaʻaro e tītau atu ra terā huru tiʻaraʻa, terā rā, ʻua māʻitihia mai hōʻē tino ʻāpī, nō te mea hinaʻaro vau e, e tiʻaturi i te feiā ʻāpī e ō mai nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Terā atoʻa ia e ʻumeʻume riʻi ra, mea au nā ʻoe te mea ʻāpī, e te mea tahito ra ʻua tuʻuhia i te hiti, ʻere te reira. Peretiteni, ʻite mai nei tātou te parau nō teie nei mau tauuiraʻa i te pū mātūtū tiʻarau, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa i te mau tiʻa ʻaupūpū, nō te mea tē faʻaitihia ra tō rātou parahiraʻa i te pū mātūtū tiʻarau e tē haʻapuehia mai ra te parau nō te mau fatu ʻohipa. Hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo nā mua roa, hou teie ture i taui tā tātou pupu, tā tātou, te rahiraʻa o te mau taʻata i roto i teie piha tā tātou, e maha atoʻa tuhaʻa, mūtaʻa iho ra. Tauihia mai nei e toru tuhaʻa i teie mahana, te mau ʻaupūpū, pāruru feiā rave ʻohipa, te mau fatu ʻohipa, e tae noa atu te mau tāʻatiraʻa. Tē faʻahoʻi ra vau i niʻa i terā faʻanahoraʻa tahito, nō te mea i roto i tāʻu hiʻoraʻa i teie mahana, ʻua tuatāpapa atoʻa vau e te tōmite faʻatere o te piha mātūtū tiʻarau, mea tano ʻia faʻaʻāpīriʻihia te hiʻoraʻa o teie nei piha. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua ʻite ʻoutou, e mātaʻitaʻi mai nei, te rahiraʻa o te taime tē tito nei te mau fatu ʻohipa, e te mau ʻaupūpū pāruru feiā rave ʻohipa, i roto roa i teie piha mātūtū tiʻarau. E ʻere te reira te vāhi nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te auraʻa rotopū ia rātou. E piha hinaʻarohia ʻia paraparauhia te parau nō te mau ʻōpuaraʻa ture ānei, te hiʻoraʻa a te taiete tīvira. Nōna terā, tōna te parau. ʻOia, ʻia hiʻohia ra, tē faufaʻa-noa-hia nei te pū mātūtū tiʻarau i teie nei mahana, nō te mea e manaʻo noa tā rātou e hōroʻa. E manaʻo faufaʻa rā. Tē tāpeʻa nei ʻoutou i terā mau manaʻo? E, tei te huru te faʻatereraʻa o te fenua. ʻUa ʻite ʻoe, mea haʻapaʻo roa vau i te mau manaʻo e matara mai ra nā roto i teie piha. E tē hinaʻaro nei au, ʻua parau ʻē na vau, ʻia faʻaroʻohia tō rātou manaʻo, ʻia faʻaʻohipahia tō rātou manaʻo. Parau mau, ʻaita e tūʻati pauroa i niʻa iho i te mea e ʻōpuahia nei e mātou, terā rā, mea faufaʻa ʻia faʻaroʻo ia rātou. Nō reira i faʻaʻānohia ai, ʻua faʻaō mai au te parau nō te ʻohipa natirara ānei, te parau nō te mea rahi roa te mau tuhaʻa ʻāpī, tei faʻaōhia mai, te tuhaʻa moana, faʻaōhia mai i roto i teie nei piha tā tātou i teie mahana. E ʻere nō te tātararaʻa i te ʻaupūpū pāruru feiā rave ʻohipa, faʻarahi atu te mau fatu ʻohipa, ʻaita vau e hinaʻaro i te reira, ʻeiaha terā vāhi ʻia riro, ʻeiaha teie piha ʻia riro e vāhi ʻaroraʻa te tahi e te tahi. Peretiteni, ʻua ʻite mai nei tāua te parau nō teie nei pupuraʻa māpē, ʻua faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe manaʻo faufaʻa teie nei tumu parau. Mea faufaʻa roa, nō te mea e taui te reira te huru o te oraraʻa o te taʻata. Hōʻē taʻata haere ʻōna i dialyse, e toru taime i te hepetoma, ʻua ʻite ʻoe mea fifi roa, mea māuiui roa. E teie ʻōpuaraʻa e hōroʻa i te māpē, e piti taime. Tē vai nei te tahi mau parau e hōroʻa nei tō rātou māpē i te tau e ora noa ai rātou, nō te mea, nehenehe tātou e ora i te hōʻē noa nā māpē. E mai te peu hinaʻaro tātou e tauturu i te hōʻē fētiʻi, nehenehe ʻoe e hōroʻa i tā ʻoe māpē. ʻAore rā, ʻia pohe na ʻoe, i taua taime ra, tō ʻoe tino pāʻatoʻa terā e faʻaruʻehia ra, e tē anihia ra ʻia haʻapāpūhia. Mea faufaʻa roa nō te mea e taui roa te reira, te huru o te oraraʻa o te tāne e te vahine i teie mahana, ʻo tei roʻohia terā maʻi diabète. Nō te mea mea rahi te taʻata e haere nei. Rahi roa, e ʻua ʻite ʻoe, te pae hopeʻa o teie ʻohipa, te rahi o te faufaʻa e faʻaʻohipa-atoʻa-hia nei. Nō te mea, e moni rahi tā tātou e pau nei i teie mahana, i niʻa i te parau o te diabète, nō te ʻO ʻoe iho, e hōroʻa ʻoe i tō ʻoe. E hōroʻa vau, ʻua parau ʻē na vau e hōroʻa vau i tōʻu māpē ʻia tae i te taime e pohe ai au. Nō te mea tē taiā noa ra te taʻata i niʻa i terā tumu parau i tō tātou fenua. Tē parau ra te tahi nā te faʻaroʻo ānei, tē parau ra te tahi nō te mea, ʻeita e tano ʻia rave i te ʻohipa. Nō te rahiraʻa o teie maʻi i teie mahana, e nō terā manaʻo tauturu i te tahi e te tahi, terā manaʻo autahi, manaʻo vau, ʻua tae i te taime e faʻaitoito atoʻa tātou i te fāriʻi teie peu ʻāpī o teie nei tau ʻāpī o tā tātou e ora nei. Hou tāua ʻa taʻa ʻē, te tahi manaʻo, Peretiteni, hōʻē ʻāvaʻe, mai te māʻitiraʻahia mai ʻo ʻoe, i teie nei mahana, e aha te tahi pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i teie nei pō? Te tahi tumu terā vau i tere i te fenua Farāni, ʻua hinaʻaro au e fāfā e aha tō rātou manaʻo, e tē ʻoaʻoa nei au nō te mea e toru pāpū mai nei te hau Farāni ia tātou, ʻoaʻoa iti rahi tō rātou e ʻāmui faʻahou nō te rave i te ʻohipa. Te piti, i teie hopeʻa hepetoma nei, e haʻaputuputu ai te faʻatereraʻa o te hau fenua, e nō te heheuraʻa i mua i te huiraʻatira, tā mātou tārena ʻohipa nō teie nau ono ʻāvaʻe e haere mai nei. ʻUa tano te ʻohipa ʻo tei ravehia mai. E nehenehe au e parau ia ʻoutou, tē rave nei mātou i te ʻohipa, mai te taime hoʻi a pārahi mai ai te mau faʻatere hau, tini rātou i te ʻohipa, e ʻaita e maumauraʻa i roto i te mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻohipa ʻo tei ʻōpuahia i mūtaʻa iho ra, te ʻohipa atoʻa ia e faʻahaerehia ra i te hopeʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni. Māuruuru.